Hola, Dios. Hoy no vengo con devoción perfecta. Tampoco con palabras bonitas. Solo vengo con lo que tengo. Y con lo que soy esta noche. Estoy cansado. No solo físicamente. También de adentro. Del alma. Del corazón. Hoy no fue un mal día. Pero fue un día pesado. Lleno de cosas que hice como pude. Como me salió. Y como alcancé. Y ahora, al final de todo. Solo quiero sentarme contigo un rato. Como quien necesita una voz que lo escuche. Sin juzgar. Sin interrumpir. Sin pedir que esté mejor de lo que realmente está. A veces siento que tengo que fingir estar bien para no preocupar a nadie. Que tengo que sonreír para no incomodar. Que tengo que seguir funcionando, aunque por dentro no sepa ni por dónde empezar. Y tú sabes todo eso. Tú ves lo que nadie ve. Tú sientes lo que no digo. Tú conoces el verdadero estado de mi alma. Por eso vengo a ti. Porque ya no tengo que fingir. Porque contigo puedo hablar como soy. Lento. Confuso. Cansado. Y, sin embargo, amado. Hoy solo quiero soltar. Soltar el cansancio. Soltar las expectativas. Soltar el peso de ser fuerte todo el tiempo. Me duele admitirlo. Pero a veces también quiero que alguien me sostenga. Y sé que ese alguien, eres tú. Voy a quedarme en silencio un momento. No porque no tenga más para decir, sino porque mi alma necesita respirar en tu presencia. No quiero explicaciones, Dios. No quiero milagros rápidos. Quiero presencia. Quiero saber que tú estás aquí. Hazme sentir eso. No con palabras, sino con esa paz que solo tú sabes ponerme en el pecho. Cuando estoy a punto de rendirme. Pero me acuerdo que tú existes. Estoy aquí. Cansado. Pero aún contigo. Y eso, ya es alivio.
Repite conmigo, si quieres. No como quien recita, sino como quien confiesa. No quiero parecer fuerte esta noche. Quiero ser real. Dios me ve tal como soy, y aún así me abraza. No estoy solo, aunque me sienta solo. No necesito estar bien para ser escuchado. Mi alma es digna de descanso, incluso sin haber terminado todo. Esta noche, Dios me acompaña. Y eso me basta. Respira profundamente. Siente cómo esas palabras se acomodan no peito como cobertor quente e invisible. Señor, no sé cómo voy a despertar mañana. No sé si mis emociones estarán mejor. Pero sé que si esta noche te hablo, algo dentro de mí se organiza. Algo dentro de mí vuelve a confiar. Gracias por no exigirme una fe perfecta. Gracias por quedarte incluso cuando no sé si merezco tanto. Me entrego a tu descanso. Como un niño que se duerme después de llorar. Porque sabe que alguien lo está cuidando. Duermo contigo, Dios. Y eso es todo lo que necesito por hoy. Buenas noches. Y gracias por escucharme. Una vez más. Amén. Namaste.